Bukan di bakang bauta, sasa ni bakang bunuh kiem do, soli wala ngani kalau mereka koi do mendok untuk koi kina bakang bula, kita baki, era tu binakang kau riwanga, riwai, watuanga, jitu, nak kami disini binakang idai, era natala ini mana turango Yesus Kristo, haleluya kani nak kami disini binakang ikut turang ini marama darbo kina mana lewa, losti kau mereka boli, losti kau mereka kau yango. Lepas tu mereka menangan dia, kami di sini kita kan ikut kami satu orang mana bina konggo, misal kita makan orang menimbulah, enak ni orang itu orang Yesus Kristus, kami kita ni bola tabu, enak nak wasiat apa nanti kita tidak kerua, di sasoli mengamai lama lagi Indonesia lah, enak kami di sini kita kan ikut merau kita bikin tanah bulan, enak kami nak ikut, kita untuk ini ikut, nanti muli mengayak Allah, betul ini, nah sekolah tu ni macam Christian Fellowship. Kita bakal cakap orang menimbulan, namun kita bakal orang cakap kina, tamali bakal cakap orang menikiran Grantham Road, waktu cakap orang motor kau bakal tahu case, waktu cakap orang taksi, waktu cakap orang basi, mata kau nak kami di sini bila ni kuah, bisa taruh nama orang kau, bisa kita bakal orang menimbulan, hendak kami di sini bila ni kuah, besok kita nak kami kanda, hendak kami di sini bila ni kuah, turun kita meramah orang mungkin orang lewa, bila ni dah berlalu tunggu ada kami di sini bila ni kuah, damai marau tak mana na, bergerak ada kami di sini bila ni kuah bakal bauta. Ni dona tunia lo na baka bauta dona action song ka baka wasibi no na bosa ena mai lutu tigo ni kwana kami ni singa binaka ni kwa rewanga ena mai sutabi kina ndolo bula ne kami ni singa binaka ni kwa kami kata ni bola tambu Johnny tirigali mo waseta lo dona kai sama kinga kedaru sama kinga na buguni bosa daru ronga na kami ni singa binaka ni dai o kera beta ba so tabu kali mo turanga ni semeri baka nga umekan dara program mugo ena kami ni singa binaka ni kwa Tena bina kami tara garama manda kana kalau mena tambori manda mona turanga na songoni hena kami ni singa bina kani kwa mewa kani moni kota bikina lolo manda kana ulumu medona darumasu coba nene mi kalau ya londina na muni na loma langi na muni na burubura kakele na isini kina bina kamale mona kami ni singa bina kani kwa kemi mi kami bina kata kamale mona bula kemi me tau kana soli tunga mga lolo mabiki mami na kami ni singa bina kani dai rera na mata rongo chukana dalinga pamu chukana uto kami di sini bina kani ko kami minduri kami bina katangina na menila lama hele kami di sini bina kani dai tabangu sana bora bikin muni na songoni na program turana kalau na mai bakal ini mina lama di tolu mai mamana ya wa coba nagu kalau sama katamu ya nak kau mani na muni cisu na tamana lebena kenelo tamu kami sama katamu ya turana na muni tinggi di sosongo nagu kalau mai le bakal ribi liwe muri maui matau na kerana nagu kalau ne kami di sini bina kani kuah umbira kilo na muni sama sama tabangu ne kami di sini bina kani dai bina wale muturana kalau na yalo turanga rongo indo bega tamu indo bega tao indo bega makasangara indo bega turana kalau satu ne bela tadi salah indo bega sasanga di kala kame makaba kami di sini bina kani dai turana kalau kimi mi bega bauta di kuana ena beso tabi kene di ko turana boni beso tabi di ko le boni bega mulai di ko na boni beso restaurant taki ena kami di sini bina kani ko bina wale muturanga na boni nelo tamu mi sadun rumo talanga na di mutu be yalo kene la seni bakana la mamni turana kalau turana bina ko bisa talara kamba suraka ena kau ko mani na boni chisire kami di sini bina kani ko bina wale mutu tombula na mata sere bina mutu tombula turanga na kalau na saudi teriri mutu tombula turana kalau media na kami di sini bina mo shibi ena kami di sini bina no boni bosa ina mai lutu bikin ba bina mo di sini bina kani ko bina wale mana mana na sautu ina sau lagi bang ro tegi cire na muni chisire bang bola surat na mula bina mo so na turanga ena kami na kani ko mata sere ndo mata kami kada na surprise Hey,
ruai dindai riwanga duranga kin marama iko tako sa boleh nak kami sing dindai soalnya menanga bikin tahu itu sa kamu la meniti bikin tahu kami ko na tama na binakani kalau ena kami sing kuah nito sa cira programu ona kita mga sa cira mata ni tukunialo bikin na kami sing kuah randiri tahu talangase ni na ramu iliku ramu tumana korobun mau serua. Lala ka na manager in HQ Province Division. Pagawat tibing talangase isay rambuliku. Tolo chico tolo ben rau. Province rabi chico ena na senu zone ena kami sigiri kuwa. Pagasa so tang na turang kita mga chico na bula ena kami sigiri dai. Praise the Lord. Joshua wasendua tikinewalu. Ay bola ni muna ungo ni kako ni ali na musum mo baka na nanu kina ina singa kina bongi mo baka umbauta na kake nga sabulay kina enangay mo baka umbauta kada kama na kake nga sabulay kina enangay kalangata no muy balbala iya ko nangay tamateado. Praise the Lord. Tomando baka binibina kataka na alo tambule ni kalo en ambong ni singa binaka ni kwa en buku nona loloma nona ve barotaki nona yalondina nona dedere nona kokoa kena ve kake ve kalile sabai dor na kalo kina nongumbula kena mbule ni nongumata buvale en singa binaka ni kwa au baka binibina kataka talanga na ambule ni veli utaki en ambong ni singa binaka ni kwa na lomi ni songsong lotungo mbule ni ngasilevu kena mbule ni randi ni ngasilevu kena mata buvale au baka binibina kataka mbalta ke senga na mata buvale ngo kesa ngani madala tuibe na ni tombula e na mbongi ni singa binaka ni kwa au baka binaka taka na ambula ni veli utaki mbaleta na rono ndolu kabitu e na ndona debiti kito sarapa pa mata bubali mainandi ko save taka kina na ni tombula me ado boting mai na mbongi ni singa binaka ni kwa au baka binaka taka na turanga na buku ni mata bubali baka silebwe na be baka tabulini na be botonaki na be tumberi rakina mereni kito me swaitu kini zakaka e na zakaka ni turanga na kena baka ngana ala melesua ena baka tao tu tininga nongo au baka bina kataktalanga na mbula ni vengarabia na nongo mani mata bubale na tamago kena tinago ba bina katak na mbula ni mesusungi ena bongi ni singa bina kaniko ni roki ni momento tu kina kame momento rikina ena bongi ni singa bina kandetai au sen talanga ni ndo mule ga mo baka bina kataka na mbula nongo mata bubale ena beto ko ni tu ena kena baka vertu na zakaka ni turanga dina lebu na maune ga beti si robi na be uli banua ena mbongi ni singa binaka ni kwa sangani baka tao taka na ni tonga rabu na zaka ni turanga au baka bina kataka talanga na nongo mbosu wa zaka na lomi ni HQ ena HQ ena mbongi ni singa binaka ni kwa na Province Division ni tu na be wakambao tikina nongo mbula me liu taka tu ndona department ena mbongi ni singa binaka ni kwa sanga na buku sanga na kilaka ena koko nganya de chisu ena mbongi ni singa binaka ni kwa baka bina kataka kina na alu tambule bunikalo ena mbongi ni singa binaka ndai au turinga na mbongi binaka ni kwa mamitu kunanga na kalewu kena kadeder sa kama na turanga kina nongumbula kena mbuli nongumata bubale ena mbongi ni singa binaka ni kwa bila na mother saoti ngolani ndone lakolako na buku ni bengarabi na lomi ni HQ na leaders training workshop wakador ministlati au babi ni binakta na turanga balta ni lakolako ba urede kina linga ni kalo au baka bini binakta na turanga na kena apply te kina visa toro wale ngai ndono ngone lekalekam au baka bini binakta na turanga ni waro ta kina sauni visa na ngono ngai approve ta kina na visa na same day chinga email tek tel nga mai kina na ibondo bondo ongai baka bini binakta ka bona turanga ka turang kem kasal bango na ka kem ni nakaba na kale butal nga kem ni na nakaba kina no gumbule na buno na lako kina no senga ni lako baka ngande yo baka bini binakta na turanga ni mbongi ni singa binaka ni kuwa ningai mani yado baka kina na be kai tubana na alo tambule ni kalo kina non rombula na beli utaki au nturi na mbongi ni kuwa kaya I'm so blessed but the rochik na lubengu do ruba rutu mika kenda kila na baka lubeni lebu na ngona ndalanga tak na lubenda na be kali lebu sa ado tu na ngona ni kuwa yo baka bini binakta na turanga ni kai ni kuwa I'm so blessed but the rona lubengu roba ka dor saranga na zaka ni turanga ndo be rausa torchik ngoen na North Shore Zone me zaka baka talangase sengi amba ki rosa ngabul kawal ndo talanga lubengu sa solibika mengaraba na New Zealand Youth mayo kalandi sengi amba ki rosa ngabul kabitu
Au baka bine binaktak na turanga ina buang ini singa binaka ni ko. Au senga ni reida na non roti ko New Zealand. Au senga ni reida na non roda ka binaka. Au reida na bika vi ni kalo ina buang ini singa binaka ni ko. Au ra ni kai ni ko we are so blessed ni kito sa menga rabo bata na kalongo. En on dona lo ni song lotu. En ka ni singa binaka dendai. Na lubeng ulu matua na ngone te kubute kikina na song lotu mai New Zealand. He was one Veira, te kebutak ni song lo tu mekana, kena di baki, arrange tak na radio, na planet kondo, venga rapchiki no kasilewu, o baka binak tak na turanga, mena ronon dolutin kalima, may makawati kinokoya, maninga da kawa kwenda na dingi, mese tu mantanga. Ngendo utangi tu na matenia longo. Ang kay baka binak tak na turang, mena ngone asa kadibiti kinabaki tal sa tambaki o titalanga. Ngendo utangi wali ne longo, batenukila, endon do lumela kawa kwa, na zakazak endo, kadib ko ikina nakalo. Yang kay baka binak tak na turang, awaroko na baka tulawa, baka binak tak na turang, but sanganin do na kain, rendre wana kalo, na buang ini singa binakandendai. Yan nangona ni kalo, nangona binakatundua. Gay baka tarana kalo me ulaka na lomani bula sawa timbal na daba. Mele baka le suita le me kino koya, ronga na kage kadib ko ikina rona belutaki. Ongay baka binak tak na turang ni sanduri ko kowa, veito ko ni me kina na wati na ko lotu katolika. Kenda kilana lotu katolika don rendre na besau. Ia rawa tanga na kalo na buang ini singa binakandendai. Au baka binak tak na turanga na buang ini singa binakani kwa. Ko be mulai kina indona taman dona tina na buang binakani ko iko mek sakaya. Na lubem sa serangani rauni rongoda na bossa na lubem sa serangani rauni la ko lotu e rawa ke bukai ko bakta buli ko ya romani ko ya garaba binak na naklo masla kana bula naklo e nona na yalo ke nga e na mbo ni singa binak ni ko baka binak tak na turanga ni ko rto pai pati ko mai rto lak search nganda na bonua mertele garaba kina na tak ni worship team item practice o baka binak tak na turanga bukata la kina rto da kapching da ni balu tak mena na city le mayo kalandi ana kai rani da kawana kalo na mbongi ni singa binaka ni ko ka waka binak taki na turanga na mbula ni melu taki na pe non robe tuli rakitu roki ni menda maindo tu kinaka e na mbongi ni singa binaka ni ko na keni ka ruanga na mbongi ni singa binaka denda yo baka binak tak na turanga kilando tu kina utak vale utak talgas lo mi bane ambaki baka data no na interdictu yung kay baka binak tak na turanga na kayo ngi bibaru taki kinaklo bali suita na zakaka kena no na itutu Lomani mother saw ti ko boli may ko elambasa lak chikani no bukuni zakazak ke mother na singa moni ti bako te may kinakwento na tabay bulan ni dokay ti ko ndo na soga baka do chik melambasa tao ni me songa na mbog ni singa binakani ko awray ni sa wak sal taki ngay tangi na matene long bumbarte ni kila lomani bana ambaki baka dada ready me gitu endo na bula yung kay baka binak tak na turanga may nambedia kito sang mondo ni kawitang batini kito kila endo na kalaw en bula endo na kalaw ko nando be barutaki endo na kalaw ko na restota kana kake nga endo talanga na kalaw endo be labete ng bogi ni singa binakani ko au baka binak tak na turanga bartano na lesson ni go sang talnir erando kay ko embara to na itutum paleta saranga na kadi ni kalaw na lomi ni song lotungo ena bogi ni singa binakande ndai au baka binak tak na turanga leb na kale implementa ko ko bata me lorenga kina na kalaw engarabi ti ko na song lotungo e kandina na ngarabi kalaw e kandina na be bato na ki me vero na be lutaki e au baka binak tak na turanga na bogi ni singa binakani ko na be ka ertonge ridan tambata ka kanya visa o baka binak tak na turanga bata nandina turindondwa ena bogi ni singa binakani ko na kene katolunga kene otote na mbongi ni singa binakani ko baka rotingo na global conference klanda waru takatigo na nonda items da waru taktalchinga na nonda seed na global conference katala kina na nonda accommodation yo baka binak tak na turanga kenda na waru rongan ndambe na mbongi ni singa binakani ko kenda kilabe kento na central we make our own arrangements eu baka binak tak na turanga vida na korni bula arrange takiani sa soli kede beir na zones era ngole mai bakayawa lamani madango da kitchen arrangements sa tukun sarmenda me kito da kabna own arrangements sa mani tobli sarani ndo na korni buli o sa mani wari taksar kino gosa na ngole kino na sinu bato do li suba sa chicken na korni buli ngole kina o change mani tukun mena belu taki soli ango ri beir na zone era lak mai bakayawa ya lebu tan ko rula kan kina tao yang gay baka binak tak na turanga ni kanju na tikune la ko ngo lo mani bulango enda lo tiko kina ni kawo tiko ni singa ni ko gay singa lo tilebo gay baka binak tak na turanga kale brani na kam na turanga ya he is an awesome god gay soli kini bekito e ruana quarters ni USP opposite na feti shop
Kay ko kila na fake shop opposite rati ko kina vale lew. E rona vale a vitu na bedrooms kito wai vili kina na sinu zone. En alomali conference en alomali hula mingo. O waka bine binakita na turanga. Tolu na kena vale lai, tolu na kena vale sili, big balconies. E ana kai ranga ni da kama na kalo e na mbongi ni singa binaka ni kwa. Aungai kai veri na zone. To yalon dina nga, to velo mani. Emeni, kembali vale, kento lai chik saranga rona vale. Full furnish and I'm going to sing a binakaniko. Au wakabine binakata na turanga but they say kina na to soni basi kito na to mbalitik nga may USB quarters nga kina National Stadium. Ana karani da kabana kalo kibuka kandinata ikolo mana na zaka ni turanga and I'm going to sing a binakaniko. Au wakabine binakata na kalo na ve kalileb sa weather na turanga kina ni tombula. Sanga na vosa mina waka madal takirawa and nona langi and nona wo CB nona there nona Nona be waro taki na turanga kina ni tombula waka matubali o waka bine binakta kina kalo waka bine binakta talanga na zones kiro benga rabikina ni sarabo tu na kale we da kaba na turanga e na mbongi ni singa binaka di ko me tini nga na mbongi ni singa binaka dindai e na sami ndona ndra rusa ngul kalima e na ndo kina tolu sakalo ngata ko ir sa waka rabichoba ir sa waka no libono ko seyoni ir sa sangni abak ir sa tunde tunga ka sangni waka balatirao me bakani sa boliti Jerusalem ne be libono kedinga sa waka kini sa boliti waka kini non tamat ko choba mai na ngono go ka do na ngona kedinga o baklu setel wana turanga na de na lang na dokai me na tinga na mboni binaka ni ko Tukuni ala tagaron diri tala talangasi nona lago ni silande bola kani sota mai na soni visa watakina nona iboto hondo Tukuni ala tago ko na non rombulu na dorobo mai ni silandi wakakina na mbula ni tala talangasi wane mbaki nona interdictu watsinga me tukuni sona kara ni takabana kalo war na to kortas mai na sinu Kai weekend na ibola tambu na kena babalang Jeremiah 29:11 I alone I know the plans I have for you plans to bring you prosperity in the future you four Katelanga na mata di koroni dan dua diwa Sa senga na mata sa kunea, sa senga na dalinga sa rongoda. Se durro kina lo manita mata. Na kay baro ta na kalo biranga sa lo manikoya. Waka sa ta na kalo na kabi dikuwa. Ya na kali ni ta kaba na kalo. Diko wa kandina taka. Yu kila tiko nila la ngoi kandina. Tinda baka sa tiko na tombula. Na suma central na ngunin do na meke baka yalo. Ene kabi ni singe ndai. Sau na me kabi sau. Lali.
somo da bona turanga ene kami ni singa bina kani ko kani bolotamu me bakasala beta da kana ngata me bika ko mosese mondola beta talanga kin na lumini tamata me yurumura turanga na mara magarubu kino na leo le buna kai gola beta ti gola beta da tiko tomola mata bola beta na mara turanga Yesu Kristo para talaba e baga tau chigo bua na lewa lewni bulangori lewni bulango kami ni singa bina kani ko e baga tau chigo bua na lewa ene kami ni singa bina kani dai kira beta na baga sa sa da baga le buna turanga ene kami na kani ko be surenta baga dua turanga mara magarubu kino na leo da mai tamai maruta amanda na program ko kami ni singa bina kani ko bauta na kalau na sutama na mumula ene kami ni singa bina kani ko indira kita baga sartiko karoni tunia lo bekanda ene kami na kani ko na turanga gor na mutumai ene koro ba dikea asara bua bai bono le bune kami ni singa bina kani da baga tiko ba executive manager security and my television pagawati birdim talaga sevena isimalumu doni solution blasta kirau kina na turanga Rabiga rabit ko may talaga se na tamu mo zone spito ba talaga da kita ba ko talaga si so malu bela kami ni singa bina kani ko Roman 2 tin kaono ni sa sanga ni mondoa tanga na tukutuku bina kay Yesu Kristo ni sa kongo na koko ni kalo sa do kina ng bula bera sa bakambota wabi bina wale wana turanga na ambongi bina ni sigindai raw ni sol talento na ngona mo may tuday ka ngay rewanga na ambongi ni kuwa mo batusanga na bina kani kalo kina ng bula o si bina ambongi ni matabawali wabi na katakatalanga na bilutaki na kabini sigindai raw ni sol tundo na ngona mo may tudake mo baka dinataka na nona helon din na turanga kinam donang bula kaworo donang bula bilingi donang bula tabutu donang bula sasaka ni donaka yan ang buhay binakani sigindai o wabi ni binakabali ubuan na turanga na kabini sigindai wabi ni binakatakatalinga na non rumbulo nung tumbu rusyang bula ruwa wabi ni binakataka na nona yalondina robi au mo itude kichigo na kabini sigini kuwa woro totiko na bida na baki sawati o baka dinataka na nona bisuta binakalo kina nung gumbula susunga may na saukani koro na back road may nandi ito lewe 5 senga ni rawa na susu kito susu may kina do tuko ni alotaka baka lebu yan ang buki binakani sigindai yo babi ni binakataka na kalo turanga kina marama dorobobat kina ngona lewa yan ang dali ninong ko baka sakangara na kalo kay baka sakara tuko may nanumbula kito tuki may suba kinoya kito tuki sarani nandera eto na ngona may liba katalakata kikina nanumbula mabuli au ndo raitu lebo nangona klaim tagi na sauni mbia wakatala kina na bi laso baka burubura laso boli ngakina na turanga na matamang au tumbo tagi chiko mai au nanuma chiko yau mo ndo nangona mo na boilabo au nanuma de vina ke chiko bana ilabo au nanuma de na tangane ke baka ngai chiko bi ko na ilabo ero chiko ba bina ke chiko ya ne kabini sigende ndai au ke na kite longu na kabini kuwa ke baka me na tumbo tagi mai me undona tamata tunga bu ana ilabo na bingon ke nga au sanga bandu tunikila ni andona bibaka totongani ni bunida kina ndona mbula ene kabini sigende ndai na ngone sanga kina na ilabo baka sanga rai ndona munisala kokoa merau mai kina na ilabo balata na ka au ando redo tu bitamangu na ngono se ngone lele kina yo turanga kina marama na kabi bina ni sigende ndai au sanga bandu tunne au babuligi mo lotu au babuligi mo lako lotu na singa tambu au sanga ni doe tukune diau na biokani batike na ngoni turango Yesu Kristo o babi ni binaka na kami ni sigende ndai tumbo ke chukumena no gumbula ato na ngona mo bakala kata kina no gumbula babuli ato na ngona turanga kina marama mo mbimbi vale liba ka sakaratu na bakadiangu na ngoni saladala mo rona mbaki na nungu abo kituna lo manitao no suba na nungu baka sakarati ko mendo tunga biao na ilabo sanga biao na ilabo na ndone singa ro inda kila bina na ngoni rewanga o ilea ndabaro chiko na kami ni kwa chiko na mbula ni sanga chiko biao na ilabo onga iba kami ni binaka buana kalo na kami ni sigende ndai na ndona nungu baka sanga ngarawoli bisu kitu na mbula o tukuna altaka baka lebo na mbula ni biao mo ilabo kito chiko na ndera kito tui kinoya toki ni nandera bisuki bale mo nambula na bimo ilabo na kami ni kuwa baro mo chiko baka rewanga na kami ni kuwa so nangoni ni rewanga dola ko sarani rondoli bimo sarani ko ni race ya kana chiko ni kuwa Vegas na kami ni sigende ndai yo na ndaki ni mbula ya bisuki bale mo ni numa ni chiko biko na ilabo iko na tamatangani chiko biko na ilabo iko na roni bulia na kanga iko bina kata morowata na kami ni sigende ndai o giba kami ni bina kata biokani na kami ni sigende kuwa ndona ngau no sai tuna nungo mau
ang kay sa tawag kinan do na turanga di wasebia unang ngone turanga Jesu Kristo turanga kina marama na kami ni singa ang kubakan au wana no malestale na kami ni singa nindayo sa ito na no mau vila tuna singa ni surat ya ko amu kabuta matigay ko ito nagakanimas turanga kina marama ang kusulya no nung umbula wana ngone turanga Jesu Kristo ang nanu manalo na Jesu tungay walotu ang nanu mo Jesu mandabay sulungan ni lotu nagastabi ko sa kabando to ni kila nagwaro ni kau yani na bono ni bimolam o gwaro ni kau yani na bula balolo mo ko balolo mo tukina o giba kan tinataka bio kani me tigo mo nangona ya me do mo nangona ni ko sa kabando ni rigrataka na hindi niya wakakaba na kami ni sige dai ang giba kami ni binakabuan na turanga na kami ni ko nangono zingo mi chisuki na bio kani ang giba kila na bisau na kaisen ro ni nakamo na ilabo di nakamo na dingi na bono au yado kina na bono yado kina na ilabo ngay teka bukina nangono turanga Jesu Kristo na kami ni sige dai ang giba kami ni binakabuan na turanga na kami binakani kuwa bio kani no tos chomai may molmolo mo bakalilay yo ba binakataka na kalo ni siya ka doon imbitiaw rokobo toko ay nanding-ding yung mga kaba na puno ni Bimo Ilamo na kami ni singi ni kuwa o ba binakabuan na turangan ni kuwa sa mga bubali chiko sa doon chiko na balik ito sa chingo riway o ba binakataka na karon ni takawa na kalo na kami ni singi dinday siya ka tunay Ilamo balata na bakademu balata na mga ni turangan Jesu Kristo o may zingo mikoya na bidabata na yung bakisawati bimararay chuki na numumula sulibya hondo na marama totok kami watingu doon chiko na nirongo na lawa politiko ena silika si ruotiko na kangaro ni nakamo na kalo ena kami ni sige dinday bila ni mamitokani kami mindo sota ratarangyaw da katubadawa o dusi na gangao ka bonga na karo ni nakamo na kalo ena kami ni sige dinday introduce na kitiko ni kuwa sa may tartalangasi sa mga tartalangasi manindento ni security na doon na kambani ni may TV kangaro ni nakamo na kalo ena kami ni sige dinday ang nanuman ni ron ni nakamo na ilabo ang nanuman ni ron ni nakamo na bi last time so yung sa kamundo to ni kila tunay kina marama ni ko tingo mi Jesu na bono chiko kina sa mga mga kamoro ni bulangori may pagkataka na nung kamoro ang nanuman ni sa tao tu sa tao ang nanuman ni sa ni doon ka tunay kina marama tingo mi Jesu na bong inikuha sa kamundo na dabi kalawa dorobo baka sa kangarangori sinitin doon na manua o baka sa kangaramay kina na bida ba tanay ang baki runa yung baki nanuman ni sa doon ka chimbi tiko na kemu marwana chimbi ko tiko na kemu suki na kami ni kuwa sana no mutu meka ndo na kana kami ni kuwa o ba bini na kataka na dingi ya zakama manda na bongi ni sige na nai sabu wali tiko na ni kuwa o rele saraba tiko full time tiko na lomo ni lotu sanga lindo esomi tiko mo menga selebu ya kimi na ngaselalai o ba bini na ka buana kalo na kami bongi ni kuwa yung dami tiko na kami ni kuwa o saraba tiko na kada kama tuna turanga sule tuna kamba ni dona lori ko to tibale dero ni kabaya na kalo ndonga sino ni kama na ilabo sino ni dona ilabo tubiau moro ni soma kina dona lori kangaro ni kama na ngoni turanga o Jesu Kristo na kami ni sino ni dai to be kanu kutoka ni ko baro tiko bongi ni kuwa wele ngito be valangi wenda kama me kando mo bisinisi na kami ni kuwa to me kana biutini diko mi Jesu na kami ni sino ni dai bongi na gisara bakina na bibaro tekniko ena bongi na ni kuwa bida na madao sawati babi ni binakabale buwana turanga lala tuna kani falahon kani suka di kontola na katumbay bale matanga ni kay koredo na kobati mungkin tolani megi kerkere man nalubemu na sama mo kaya salalo tuna suka au daga daga italtala rai tuna lewe na rewai rebo na motoka sagara kilachi na dabe chikoy bale na kami ni kuwa babi ni binakatanga na turanga giri tuyani na narandini ngaselebu ni songo-songo lutungo ni pinakata may kitong sote extra na supermarket nga hangori flex staff nanguna usala ko inikina tunay ka na marama sa tundo ng gingi vida mata na kateni sa vida itu full time na kami ni sige na indahi mataka nindo yan na laki mo lida kadaka o rida tuna kani reisi na kani falawa na kani suka nanguna sa do kari kina na suka kari taliba binaka meron ni lutu kaya may tumana meron ni suka na tilomas may babi na binakataka ni rida kina tumay na kauya na kami ni sige na indahi ni may taka tiko rota tiko ni runan raw lima sa ngulubada na shopping zakayani rero ni zakamutu ya biokani naman ito ramo Jesu Kristo na kami ni sige na indahi kito sa andame makabubalo sa reda o tiko dakadaka sa maramando na sa baki dito ni Robawati sa maramando ni Yava na runan raw lima sa ngulubada na shopping ibale yung babi ni binakataka ni runin to na dorowo tomito nga may ngulisawa Vibaro tegi kina na kalo na kami ni sige na indahi
Dendo ko lang katatumbeka na kamukania, lang katatumbeka na memu na namububale. Duri tungo endua, baka hindi ng bula. Ziko michiso man na bangin ni kuha. May makawa kawa. Ena rebasakal may landera na bila bata nang bakisawati. Duri chuko na kami ni singa nindai. Mo baka hindi na taga chuko na binaka ni kalo. Ena kami ni singa ni kuha. May may tinia na kami ni singa nindai. Mataka ni kuha kiro sa tendo na nung itokani may landera. Sa dito no kuha biyaw. Taltala. Tungo mo kuha biyaw. Nganegu. Sar-sar chuko may na may kiwi na bila na madaw sawati. Sarap chuko may na bimasulaki na chimikandua kini chimikaruan na kaloko. Gara ito chuko mo kuha niya. Niko mas bimasulaki chiko. Na program ya. Tuko na nga mo kuha mo may banda tagabiko. Kaya baka ito tali na ngona. O masumasukin na. Ito sa lola mo sa tumay. Special stage. May namboro. Yan ay kami ni kuha. Erabesu gitu kaya erabesu kina. Sana dorobo. Wilikin na dorobo ko. Nono tuko na nga mo kuha na nabano din minaka. O sa mo na lori. O sa lako may. O kaya baka sa mataka. Kaya ayaw talaga. Kaya andoon na kabira. Tuna. Wali bebesu. Nabakatakan nung utokani. Lola mo chiko may biyaw. Nabila na sinisawati. Balata ng dingin-dingi. Kimami ha. Tulibat kayo tulis nga. Ayaw tundongan. Kita kami na dawi talawa. Muthi ko michisu. Meron ko turanga. Meron ko bambula. Visaw na nung mataka. Balata ng dingin-dingi ha. Pag hindi ko ha. Sa kami ng dingin-dingi. May visaw kina nung muriray ni mataka. O turki na mo ni binanggo. Walisyo. Meron tsunga na langi-langi. Nabeveri. Nandokay. Meron tsunga na bonginis kinila. Mga sasulta ka manangan na turangan na kami sini kuha. May rembas sa kaya kami sa tawi na kalaw. Wala mo iko, chiko lo manibinto ng gori na kami sini kuha. Raiwanga, na kami doon ang dingin-dingin na kami sini kuha. Mikalaw at tako sa chiko, na kami sini kuha. Kita mga sa churong tumbulo, may sumo central. Mga sasulta ka manangan na turangan na kami sini kuha.
na sa amin doon ang raw lima sa mabulono. Napakabina-bina ka becho pa nakakita nga ideng urawa. Lululu sa rabi ko ito kaysa mga itarin ko, iko ideng utiko. Balata na kaya dagat ko na kami ni ko, iso ay nandre-andre. Iso na pakalilewa, iso nandusi. Kami ni ko raw final kina na Crusaders, bata kay na hallelujah, na timay Argentina. Nita ka nang kito, kenda kaila kenda lande. Nakakito may nakabit ko na kami ni ko, iso na pakalilewa. Yan nagkango nang go, nangon na step tagi kinumilya, nangon na kila natina. Kani mo tamu, nangon ko kila kina nandina. Nandina na ngay saraki ko. Mga sausaw ta na kalaw na kami ni ko. Nila kinta mga sarati ko na ikatolo ngay wati o tinitukunialo. Kinta mga tiko na mula ni talatala kasi ron bati kawai. Dapat tumay na koro, mureway na koro tumbo may ra. Dada mga laktsara na university ni Dewa ni Pasifika. Baka wati may randi ni talatala kasi lisim bati kawai. Benga rabi tiko na zone way ni buku bita mata na lingamu ni takita ba tiko na mula ni talatala kasi ron. Praise the Lord. Tomando ba binibina katakan na kalu na kami ni sigini kuwa kana nona wasa mata ni kornida kana wasa wa ndua tigina tini kawalu. For the gospel is foolishness to those who are perishing, but to us that are being saved, it is the power of God. Romans chapter 1 verse 16, the word of God says that I am not ashamed of the gospel, because this is the power of God unto salvation, first for the Jews and also for the Gentiles. E kami ni sige binang ikuan ako spelling on ito rangot si Kristo biba mulai kinanogumbula. Tomando ba binibinang takanelo tamo ni Kalo. Kaya ko backtrack 15 years ago. I don't think so you'll be seeing me here. Iko na siyang nireda na nung gumula me undurike mo tusanaka ng ito rangot si Kristo. Eraw nga ni Kalo me nakabendo na kano ng gumula me nakautsya umay 15 years forward to be standing here and to declaring this name. But ayaw kilangan na loto, sini kilangan ng ito rangot si Kristo. Aw mami ni binakatakan na Kalo na kami ni sige binang ikuan ni bakataro ko ay mo undur talamanongo. May tukunan na kalileo sa kama na turanga kina ng bumbula. Ni ako ay baka nananutakan ng bumbula sa mer ni umbula na kita itinambu. Di naman na nisini todo na circumstances ni mbula na durumay kina na muramurango. Aw mami ni binakan ni Dona Kalaw na nanabaka na nanu sa mer ni Besaw mga duwan ng duwan ng ngauna. Nakalaw umbula, nakalaw kaw-kawa, nakalaw ituwan na ng bumbula na kami ni Mbong ni sige binang ikuwa. Kaya nakaruwa, aw mami ni binakatakan na tamatanggang ni Kalaw. Ano may tomotigo ni Kalaw weekend na mbong inikuha. O mami ni binakatakan ng mula, gasilya mo ni New Methodist Christian Fellowship. Matatanay mo na tabu, kaya mo na tabu. Remember your leaders who first preached the word of God to you. Consider the outcome of their lifestyle and imitate their faith. O mami ni binakatakan na Kalaw malatendo na tamata. Kaya na tamata, siya nila ni kamurangin na kuspeni. Kaya na baka iyon, indo na tamata. Siya ni ramada na kuspeni, indo na torobaw. Ela wadu rumatulan nendera na mula ni mubale. Au mami ni binakataka. Ito na kau ni Kalaw. Mendo na tamata, mendo ni me kaya na boss ni Kalaw. Mami ni binakataka na kami ni sige binang ni kuha. Mula ni profit ang nga ni Kalaw na may ndomo taltiwa ni Kalaw. Ano mo ni sige binang ni kuha. Au me tega buta ka na nung kutuko ni alo ni iko raw ni Besaw. Iko raw ni Besaw malata na Kalungo na Kalaw ni Besaw. O kwa lang may baka sangara ka mga mula na bikasa yali. Kaya makayali chiko na nakano na mumbula ndo na tamata iko marongo. Au me kami ko na Kalungo na Kalaw ni Besaw na ni Besaw takano na mumbula. Balata duri tungo ndo na dorobo susumay ndo na sususang ni todo ko. Au mami ni binata na Kalaw ni sang ni todo ko yan andaki ni bula ni buro-burongo. Kaya makayasang ni todo ko chiko rauti ko binakanga ng wanito rango Jesu Kristo. Balata na dawa nang ulo susunod kami kina ndo nang ulo magkasama takatumo ko tala ng mumbula. Dendre kito la ko durumay bali. Kito tumbali na kornibuli kito lesmay. So sometimes I contemplated suicide when I was back in primary school, going into secondary school. Balata sinito ay mengrabi na loma ni bubali. Yo mami ni binakatakan na Kalungo. Au mami ni binakatakan itulo na naman na mera ni baya katakan na ngubula may dorike. 10 years forward I didn't know that this God is awesome plan for every person. I didn't know that this God of power and grace can work. He can walk in a life and change it around. How mami ni binakatakan na Kalaw na tanang ulo to makasama tayo kina may kaulay mo na ng bulang na tanang rendre. Au ray na tanang ulo lusumay na buli. Au lang ko ni maramali tinango biya kana kay tunang ko sa tungang gor na race. Esa talindo na kay tu. Esa na ti malong mata na race. Ayaw sino ni kanya na race. Meron kaya wali tunga. How mami ni binakatakan na kaulay kati ko. Na Kalungo lang may meraw ng bula, meraw ang usara may ndo na tamatay waro rongo. So you know that one day
The person who contemplated suicide is going to be teaching at the University of the South Pacific. I did contemplate that one day I'll be a senior pastor. Shani tu na nungu mana na nungu na nungu prene senior rauni tumana rao na bei yau singani nungu muli mataka. Au ba bini bina kani kalau sa tumana rao tu na nungu bula. Au ba bini bina kata kana nungu loma. O tumai na buli lo kani lo dala lo ksari ba lagi. O le ba hau teki na nungu master's degree. O tumai na nungu master's degree o listal mai so mai teka buda daga in 2012 at the University of the South Pacific. Au experience ta kata na kalau na nungu bali daga na nungu job mandanga. Au ruangan na baki na nungu experience ni daga. Na ngono apply kina balata na bossa ni kalau na kena buno utaki tingo mo banu nui mo rabita na kalau mo kwakuni mara rabi na kaukela mo mga mbauta na wale turang Jesu Kristo au ba bini kataka na ngono sa kina na interview e baka na modala ni interview sa kayo TV au na turang sa tukuno tio kana daga daga nomu au lama ni na interviewer ndabi tu na din na rabi interview taki e baka rabos tumai bo yau sa kila rotu yani ni solitaro kana kakeni. Au mami ni binaka taka maratana makade mo ya suli ndondo na kalau mai rau na daga na matai ni nangu riu ni nangu contract au wakai tabinga na ndo na well waiting kana tal ngas ni to so ni ko molako oi ko na buna una karoni mbogi ni to ba viva lotaki au tora ndo na libi ndo na sige to doko mo chigo ngai vale au wawili ko chigo na bosini kalau bola chigo masumo stiko na ngona le buna kino tukune ni sala tabana nangu contract na baki 2015 Au kai kana kalongo na kaloni biba rotaki. Ayau si mai nongulenga mo lenga taka na nongu country. Ayau kilanga ayau mo lomi ke mo mai bulo taka na bosini kalo. Au ba bini bina kata ko lawa ni kya. E daka tu ba da me no mo head of school nga sa daka na no contract meri new taki. You don't go through the evaluation again of your teaching. No. He has just done the contract up and he said he's renewed. Au ba bini bina kata na kalo mai kya usakila kina. Na tamata me bora rabiga mo na kalo. Oi ko bora rabitanga no mbula mo na ngani turango Jesu Kristo. Na veka kenga na gesuri ko mekeni kurbe ko na bogi sigurani ko. Au ba bini bina kata na kalo na bogi sigdindai. Mai tini ngana no kutukunyalo na ipriu kana wasebati kile tini kadua kina ka sanga na mga bauta sandende mendaru bina kati. O ko to roma na kalo me sa mga bauta ni sambulo ko koya. Sandau somira sa mga sangre koya. O mga lisene ko na langi la roko ngando kai. Menora tim ngana bogi sigliko. So manda bona turanga na kami ni singa binakani kuwa mai tukuni alo chiko dona lectura mai bai tukuna chiko na binakani kalau kinono mbula kinono na matoba la kale mena kama na kalau kinono na mbula na kami ni singa binakani dai kai bikata ni bola tabu sabe dora ruso bukali mo era bagarabi choba era bakara uli buno ko sayoni praise the Lord era tunde nga kata mundo me baka sawa buli buli Jerusalem ne be uli buno sabe kata na kino buli na kalau ko irno tamata era ngono ko me la baka ta oti me bakani na kami ni singa binakani dai dragini mula ka boy ko lo rumba sa ka ni la raw binakani be susu mai bale tukuna tula lectura na kami ni singa binakani sa ni to ko balata ni susu sungai burumura iyo na kalau baru ni be sa ta na dragini mula gori kana cerma ya tini kawalu bosa na kalau bi cerma ya me bakasaranga na bilo ni na ko na tau tuli bilo sama kata laki na no mula kina lingamu era kami ni singa binakani ka ko ni ko kani karmaro de sandrawata ka ko ni ko kani ko sa fel ko sa ni rawata ento ni no ya muna utaki na baba ni singa binakani kwa no mitabi wewe kani tani ngumanegu ego mundingi ta no ro tro Jesu Kristo mala termina kina no mula ni kwa kina no mukawa ni singa ni mataka ya kami ni singa binakani kwa kera mandara ba so ta mga lebra turanga era kami na kani kwa ba so mga lebu era kami ni singa binakani de baro mena weli kibikata na leo sone na kami ni singa binakani kwa praise the Lord. Ono ngai konturo onda bichu kina no ba kerea mendara tude mata mena biligi bikana ni bola tabu sana lesoni na kami ni singa binakani kwa praise the Lord. Semera ngani na biligi bikana na lesoni na binakani na kita mga talanga na tumatanga ni kalawar na mendo mo tigini kalaw ni kwa raiwanga sa murmura churlat ko na manla Facebook na may television na kami ni singa binakani kwa sa kita mga tsuna no bola tumatanga ni kalaw nga sila mo ni sama sangalotu ni This Christian fellowship sanga wala ngai viti mura kana kami ni singa binakani kwa ta kalonga ta mga lebrewanga ni mai ndomo tigini kalaw bikana no tamata na singa lamu ni kwa rabita bu chuma na buwa ya kapitana ni kwa sara mi ndomo ni kalaw rewanga ka ko no matara na ono mela go sibitiko bala tara kalaw sakila tu no misini mataka ayo mo warra na bosini kalaw ni lutu ni kwa pero ni obula kina kana kami ni singa binakani dai ba sa so ta kana turanga kana kami ni singa binakani dai no tale soni Haleluya, kau main bela la timau, mulai luki na waselima.
tiga buman da wili bola tamu na mata ini tikina baga dia muni sabili ke otina tikina walu luke na wase lima mata ini tikina baga dia muni sabili ke otina bekanda na tikina walu ia ni sandringi tikoya ko irna tamata merongoda na bosa nikalo sa tuko koya ena bati ni rano mai kena sereti asarida eruana wanga sanoka ena rano ia erto sala ko tani kina na mone tau asabuya na lawa asa mondoka ndoro wanga ana isaimoni asa kerea metoro ya ni bagalila ikiwai asa tigo sabu kukoya ena wanga kabaga mulidira na lewe munga ia ni satinia na nona bosa kukoya kakaya be isaimoni sunra ya ni kina waiti tombu kanda uvirta kasomu na nomdo ulawa merawa mayeso asa bosa kasaimoni kakaya bua na turana Kita iya tigo ke nambangi kasinga baka kaketo sasangani rawata endora ka iya ena buku ni nomini bosa kauna virita ka sopu nalawa enirto sakita baka kina sakala busar naika erto sakobuta asaboti kina nonorto lawa arto sayalawi erto nonorto itoka ni erto satigo na waka kandua merto mai buke erto arto salaku mai arto sabaga sine taroro na wanga aro sabaga kanilubu iya ni saraida ko sema ni pita sabu sabu kina duri chisu kakaya munilawa tani beyau na turanga de usata matada lengoba blasta na turanga na bosa mawili kitugo bikanda de kamini singa binani kuwa na ulutanga ba kotongone nothing is impossible with God fasa usauta na turanga ene kamini singa binani kuwa kita basar churto bola suwa serro zone ene kamini singa binani kuwa besura tare magandua ingo bangaro chigo wakangu sabu rongo na bosinikalo kango ni ngotaso dona inti tumatanga magandua moronga na bosambuli nikalo nindana kita basar tigona suwa serro zone oti ni mega bagaya lo mekanda ene kamini singa binani kuwa Satya ki hu mera sab kitani ai veya naya lo safaka mia wama ongono no masu mera bakile sayanga masala dina namula
Pagkasos